Buna Fara, omanyete erieta eri arokire Mfara igo, Francis. Omomura oyo rituko erio ekero agoitwa, inywete nachiete hoteli ase omojumbe oyomo arenge, agakora korwa ororo, bakabanga ng'aki bagochia komoita. Ekero bamoaka, akaba unconscious. Inywete bakamoisaransa inse, bakamotocha, bakamobeta emeyio. Ekero bakoora, bakamong'enta, bakaenda bakaruta roche. Ekero bamoruta roche, bakaboka, baba pole. Eke negento nteegene ng'a rigoso rioka Farao akorete abanto baminto, nokoba na chimbarati. Eserekari enene nemanyete ning'o oitete Farao. And I want to direct because it will not be easy. Ninyigwete mpaka abanto ba sungusungu mbahusikanete and we have told the police so.